Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi summa ila ikhwani min al-anbiya wal mursalin was syuhada as-shalihin wal awliya wal muslimin wa ila malaikatil muqarrabin wa naqul ila mu'allif wa musannif hadzal kitab Syekh Mustafa Al-Ghazali wa ila jamil murabbiina wa jamil masyayikhina wa jamil muslimina Syahmat Muhammad Atijani Haji Muhammad bin Yusuf Haji Baitul Muhammad bin Yusuf Haji Abdul Maidi Haji Sayyidul Abdul Maidi Haji Ali Tamam bin Abdul Maidi Haji Anatul Abdul Maidi Haji Jadili bin Syuhi Haji Muhammad Jadili Haji Hamid Jadili Haji Muhammad Jadili Haji Masuk Syahri Haji Rasul Haji Rasul Masuk Haji Allah terkasih Ali Tamam Haji Haris Ali Tamam Haji Hasim Ali Tamam Haji Abdul Aziz Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Qala musannifu wa syarihu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa bismillahirrahmanirrahim. Usaquz za'amati. Awas harokate usaquz za'amati. Utawi iki iku nerangno wong kang gandrung dadi pemimpin. Usaquz za'amati utawi iki iku nerangaken wong kang gandrung dadi pemimpin. Bahasa kerene ambisi kepemimpinan. Ida kana nalikane ana sapa al ummatu umat. Ida kana nalikane ana sapa al ummatu umat allati la za'ima kang ora ana pimpinan iku maujud laha kedue umat yursiduha kang nuduhake kang nuduhake sapa zaim hae umat iku tasiru melaku sapa umat fi mahnahatin ing dalem ora-ora Minal fawdo saking umbar-umbaran mutasabihil a'lami kang serupa kang jumbo tanda-tandane. Jadi seorang umat bangsa yang tidak punya pemimpin itu ibaratnya seperti orang berjalan di padang pasir oro-oro yang tidak tahu tanda-tanda arahnya, wetan kulon lor kidule ora ketok, padha kabeh semuanya adalah hamparan pasir, lautan pasir. Mukhawifil masaliki kang den wedeni pira-pira dalane fa'idatin arja'uhu Fa'idatin kang ado arja'uhu piro-piro kejahat-jahane oro-oro menakutkan karena jauh dari segala penjuru oro-oro. Jadi wetan kulone gak jelas, lor kidul ora jelas. Itulah gambaran orang-orang yang di tengah-tengah kemasyarakatan tidak punya pemimpin, bangsa yang tidak ada pimpinannya. Ka'ana launa kaya ana apa launa warnane ardi apa launa ardi warnane bumi
Warnane bumine ora-ora sama koyo langite ora-ora. Jadi melihat ke timur bumine langite padha, melihat ke barat hamparan pasir dan langitnya sama, membingungkan. Nah, itulah tanda-tandanya jika di tengah-tengah kita tidak ada seorang pemimpin. Tetapi fa'inal umata, nah ini fa'inal umata mongko setuhune umat allati yasuru kang akeh apa usaku zaamati wong kang gandrung dadi pemimpin, wong kang ambisi dadi pemimpin fiha ing dalem allati wayanmu lan muda-muda apa adatu muhibbir riasati apa adatu muhibbir riasati hitungane wong kang demen dadi kepala dadi pimpinan fi majmu'iha ing dalem kumpulane umat kumpulan umat iku aksaru luwe akeh minha tinimbang umat. Apane faudon kacau nih, tetapi tidak kalah penting, tidak kalah beratnya jika tadi tidak ada pemimpin, bagaikan kita berjalan di padang pasir oro-oro yang tidak tahu arah kanan kiri barat timur. Tetapi ketika orang-orang ini semuanya gandrung jadi pemimpin, ambisi jadi pemimpin, ini juga akan semakin ruwet kehidupan ini. Faudoe, ada chaos, ada keributan, kekacauan, gara-gara semuanya tidak mau jadi rakyat, ingin jadi pemimpin semua. Wa asad dulu lan luwe nemen apane hairotan bingunge umat tambah bingung wong ambisi kabeh akeh sing ambisi dadi pimpinan. Wa alamu lan luwe agom apa wailan kerusakane. Inilah gambaran tidak ada pemimpin, ini juga satu kehancuran. Ketika orang semakin banyak yang ambisi jadi pemimpin, juga terjadi kerusakan dan kebingungan. Hukur riasati utawi dadi kepala, utawi demen dadi kepala. Hukur riasati utawi demen dadi kepala, pimpinan iku da'u hadasarki, iku da'u hadasarki wabili, iku penyakite ikilah negara wetan al-wabili kang abot kang akut. Jadi ambisi cinta menjadi pimpinan itu penyakit di dunia timur, di negara-negara timur yang sudah sangat akut. Artinya banyak orang-orang terjadi keributan hanya karena sangat ambisi jadi pimpinan. Watahabutulan utawi rebutan ala za'amati ing atase dadi pimpinan iku marduhu penyakite hadasaki. Hadasaki iku marduhu penyakite hadasaki al musminu kang gawe lumpuh kang menaun. Wa malan ora ana min zaimin setengah saking utawi pimpinan ayyakumu kang jumenan sapa zaim fihi ing dalem hadasaki illa khofaqat kejaba iku berkobar apa al-ghairatu rasa cemburu fi qulubi qaumihi ing dalem pira-pira atine kaume hadasarku fi qulubi qaumihi ing dalem pira-pira atine kaum hadasarku wahdama lan murub apa al-hasadu kedengkian fi nufusihim ing dalem pira-pira atine kaum fatarohum mongko ningali sirahum ing kaum
iku yakmaluna hale padha nglakoni sapa kaum ala si ayati ing atase adu-adu bihi kelawan zaim. Nah, akibat dari gandrung ambisi jadi pemimpin, maka menggunakan segala cara untuk merebut bagaimana menduduki jadi pemimpin, sehingga mengobarkan kecemburuan, kedengkian kepada pimpinan-pimpinan yang ada. Kita lihat mereka mengadu domba. Alasi ayati, mereka mengadu domba. Contohnya Presiden Jokowi bolak-balik dibully, bolak-balik difitnah, bolak-balik ya sama zaman SBY, zaman Gus Dur tambah nemen. Endi ana wong kok nemen kencenge mimpin negara, semakin lurus di jalan yang benar dari pemimpin, semakin banyak musuhnya. Sampai Gus Dur difitnah dengan Bulog Gate, dianggap korupsi Bulog. Brunei Gate, ada dana hibah besar dari negara Brunei untuk negara dan umat Islam, dianggap dimakan Gus Dur. Tidak ada yang terbukti, semuanya hanya sekarang bukunya ditemukan, ternyata yang membuat isu-isu menghancurkan, menurunkan Gus Dur adalah Golkar. Sekarang ada namanya buku apa itu ya, rame membuat orang NU sampai naik pitam, darahnya mendidih kabeh karena terungkap kelompok-kelompok yang menggulingkan Gus Dur. Ya, Amin Rais dan golo-goloe keluarga cendana membeli dolar supaya Gus Dur ini dianggap nggak mecus mimpin negara. Dolar semakin itu, padahal dolar diboyong, kemudian disimpan sehingga nilai dolar tambah semakin memburuk, nilai rupiah. Nah, semua itu apa yang diucapkan Gus Dur terungkap semua. Biarlah saya dianggap bersalah, tapi nanti sejarah yang akan menjawab. Untuk waktu wafatnya Gus Dur berapa tahun ini? 7 tahun, terungkap, semuanya terungkap bahwa bukan karena salah Gus Dur turun, tapi dibikin salah agar bisa turun. Sekarang sudah gamblang, orang-orang yang menurunkan Gus Dur itu keweden kabeh. Sebab ketika nanti menyalonkan hak diharapkan wong NU, karena fanatiknya orang-orang NU dengan Gus Dur luar biasa, kata Gus Dur diturunkan. Ya, iku karena apa wong ambisi dari pemimpin ingin menurunkan dengan segala cara supaya bisa menuju kepemimpinan. Masya Allah, sampai begitu. Wayat duluna lan nyerahake, mengorbankan sopo kaum ma ing barang ladaihim kang ono sandingi kaum bayane ning kuatin saking kekuatan liis kotihi krono ngugurake zaim, krono menjatuhkan zaim, wayuna sibunahu lan podo ngedekake sopo kaum ing zaim, wan yunasibunahu lan padha ngedekake sapa kaum ing jain al adawata ing permusuhan. Mereka menyerahkan segala kemampuan dan kekuatan untuk menggulingkan pemerintahan, menggulingkan pimpinan karena ambisinya tadi kepengin jadi pimpinan, sampai terang-terangan membiayai, menyulut permusuhan, fitnah ditebar di mana-mana. Walaupun ceritanya kitab ini ada di negeri Libanon, ya, Syekh Bulain itu orang Libanon, tetapi sudah menjadi naluri manusia di mana negara model orang pengen ambisi dari pemimpinan itu sama, itu naluri manusia. Nyerita di negara Libanon hampir mirip dengan negara Indonesia. Nah, ini luar biasa. Nah, wayusorihunahu lan nyata'ake
sapa kaum terang-terangan sapa kaum kena nggih ing zaid bil ada kelawan gawe lara memperdayai memfitnah mengibuli dibuli sembarang untuk menjatuhkan pimpinan karena ambisinya fa ing kana mongko lamun ana fa ing kana mongko lamun ana sapa zaim iku zaiman iku pimpinan hakon kang sejati kang temenan bahwa mongko utawi zaim iku layak bau ora peduli sapa zaim limuna wa atihim maring penyatrune kaum wala yakau mau ono yakau iki memen miring yang perbendaharaan Syekh Buya Zulaya ini kata-katanya luar biasa miring wala yakau lan ora nanggapi kan padha ora peduli ora nanggapi sapa kaum dimusa damatihim kelawan tantangane kaum. Kalau memang ini pemimpin yang sejati ketika difitnah, dibuli, dicaci maki, ingin digulingkan, mereka tidak peduli, mereka tidak menanggapi. Itu yang hebat. Balias butuh balik tetap sapa zaim sapa pimpinan alama ing atase barang yuridu kang ngarepake sapa zaim bu ing ma yuridu kang ngarepake sapa zaim bu ing ma liqaumihi maring kaum zaim bayane minal khairi saking kebagusan sabatar rijali koyok tetepe piro-piro wong lanang sabatar rijali koyok tetepe piro-piro tokoh dimana nih ya bener layu bali ora peduli sopo zaim al ahwala ing piro-piro konco koyo piro-piro kegawatan konco koyo walayak tasiru lan orang gubris sopo zaim lisu'u bati maring piro-piro kesulitan walayak falu lan orang kumpul sopo zaim bil makhlukoti kelawan piro-piro makhluk dia tidak memperdulikan piloro sesuatu yang menghancurkan karakternya pemimpin-pemimpin ini dihadang sana sini, dicederai sana sini, mereka tidak memperdulikan. Yang penting umat ini baik, umat ini terselamatkan, rakyat ini ada dalam kemakmuran, no reken, gak direken. Itulah pemimpin sejati. Wa in taza'a mongko lamun goyang sapa zaim di awali sodamatin maring kawitane benturan kaitane penuduhe bayi ketika di benturan pertama kok goyang nah iki karena mongko ana sapa zaim iku dhaifal iradati ampes kemauane seorang pemimpin kok gak punya ketahanan dan kemauan yang kuat baru dihentak dengan benturan-benturan demo oleh rakyatnya awalnya sudah tidak bisa, sudah tidak tahan. Maka ini termasuk gaya pemimpin yang apes, yang dhaifal iroda, yang apes kekuatan kemauannya. Hali dan nafsi terdedel atine. Ini pemimpin bodoh, pemimpin tidak punya pegangan. Wa ahri lan sak mestine diman lawan wa kana kang ana sapa man kadalika kaya mengkono tazazah kaya mengkono goyang alla yakuna ing yen to ora ana sapa man iku roisan dadi pemimpin lil qaumi kedue kaum. Jika dengan goyangan-goyangan itu orang yang ingin menurunkan, orang yang ingin menurunkan dari jabatannya
kok kemudian dia keder, tidak tahan dengan benturan-benturan oleh masyarakat-masyarakat yang ambisi jadi pemimpin, itu bukanlah sosok seorang pemimpin sejati untuk kaumnya. Pun maro itu orang ningali sapa ingsun ahadan ing wong suwiji lam tuhadishu kang orang bisii kang orang nyeritani ing ahad bisii mawon lam tuhadishu kang orang bisii ing ahad apa nafsuhu atine ahad bizaamati kelawan jadi pimpinan. Nah, ini Syekh Mustafa Al-Ghulaini, saya tidak pernah melihat seseorang yang dalam hatinya sepi dari nafsu ingin menjadi pemimpin. Artinya naluri manusia siapapun saja itu ingin jadi pemimpin. Mana pemilihan OSIS ya kepingin aku jadi ketua. Mana pimpinan kepala sekolah aku jadi pantas jadi kepala. Semua itu naluri manusia. Nah itu boleh-boleh saja asalkan mengukur kekuatan dan kemampuan dirinya. Wong orang tak sekira ngerti tentang kepemimpinan kok ambisi jadi pemimpin, rusak tatanan organisasi. Tapi orang yang punya kemauan, jiwa tahan pukul, tahan banting, siap berargumen beradu, kemudian dia mencalonkan tidak apa-apa. Itu namanya ahli za'amati. Wa ahli za'amati utawi ahline wong kang dadi pimpinan. Wa ahli za'amati lan utawi wong kang ahli dadi pimpinan iku qalilun setiti. Semua orang terbisik di dalam hatinya ini jadi pemimpin dan pemimpin, padahal menurut hukum alam bahwa pimpinan itu tidak akan banyak. Orang yang ahli dalam memimpin tidak banyak. Fahal za'amatu ono to azamatu utawi dadi pimpinan iku mata unisra iku bekakas barang yusra kang kena dituku apa mata apa tawa nganggep lek pimpinane kaya barang terus kena dituku ngono. Kowe dadi bupati terus nyebarno duit-duit 3 miliar terus mesti dadi ngono. Au tau bulu utawa klambi mata kang semongso-mongso la bisawu nganggo ing sauk sapa al insanu menungso sara mongko dadi sapa menungso sara mongko dadi sapa insan mawon target sara mongko dadi sapa al insan iku zaiman pemimpin. Apa pemimpin itu semudah seperti orang beli barang itu? Pertanyaannya Syekh Mustafa Al-Ghulaini, apa pemimpin itu bagaikan baju ketika Anda memakai barang yang Anda sudah siap dilantik terus jadi pemimpin semudah itu? Inna za'ima setuhune pimpinan huwa ya za'im iku ruhul ummati iku nyawane bangsa iku ruhul ummati iku nyawane umat. Pemimpin itu bagaikan nyawa suatu bangsa, pemimpin itu bagaikan nyawa umat. Lewis nyawa ini sesuatu yang paling penting, maka wong ya kudu berkualitas, ya kudu paling unggul, ya kudu paling apik. Wahal tardo lan ana to tardo ridho sangka sira. Wahal tardo ana to ridho sapa umat ayakuna ing yen to ana sapa zaimuha pimpinane umat iku hayya bin Bayyin Ringki bin Apes. Ya apa ridho ada pimpinan wong sing paling ringki bin Apes. Ini menggambarkan orang yang sangat tidak berkualitas memimpin. Awid dolala bina fahlala utawa sasar bin Melayu, orang yang tidak ngerti jalan lurus.
orang yang tidak punya andil dan pantas menjadi pemimpin. Gambaran sama awil jahla benar gobawati, awil jahla benar gobawati, utawa bodoh bin jablek bin goblok. Gambaran orang-orang yang tidak punya kualifikasi jadi pemimpin, awil fusuko utawa fasek pendosa, ibnal isyani bin durhaka, apa kepengin duwe pemimpin yang sing fasek-fasek ditambah durhaka. Kulu kaumin utawi saben-saben kaum ro'asahum kang ngepalani sapa kaum, kang ngepalani ing kaum, ro'asahum kang ngepalani ing kaum, sapa ausabuhum bromocorane kaum. Siapa ausabuhum? Orang-orang yang hayya benar hayyin, dolal bin fahlal, jahla bin bawa fusuk ibnal isyan. Semua itu adalah bromocorannya umat, bromocorannya kaum. Watahakama lan hukumi fihim ing dalem kaum, fihim ing dalem kaum sapa juhalahum wong-wong bodhone kaum. Wa kana lan ana sapa zu'amahum pimpinan-pimpinane kaum, iku andalahum wong-wong kang asore kaum. Jika umat ini potongan-potongan pimpinannya adalah orang-orang yang disebutkan tadi, maka siap-siaplah Anda dipimpin orang yang bodoh-bodoh, dipimpin orang yang derajatnya rendah-rendah. Karena iku ono apa al-hazabu kerusakan iku akibatahum jadi akibate kaum. Jika kita dipimpin oleh orang-orang yang punya karakter di atas, siap-siaplah kita akan dipimpin oleh pemimpin yang bodoh, pemimpin yang rendah derajatnya, dan akan terjadi kerusakan akibatnya. Wadamaru lan bobrok iku muntaharum dadi pungkasane kaum. Ayo semak kabeh iku muntaharum dadi pungkasane kaum. Dadi nikah laisa ora ana sapa arroisu, pimpinan iku man wong ya betulu kan nyerahake sapa man, ya betulu kan ngorbanake sapa man almala ing bondo. Dikritik oleh Syekh Mustafa Al-Layani. Pemimpin itu bukan orang yang mempunyai uang kemudian bisa membeli suara dengan hartanya. Nah, saya tak terang ini Indonesia itu wakil fulus mulus. Pokoknya apa wae ana fulusé mulus kabeh. Mulus Indonesia itu model begitu. Jadi pemimpin itu yang penentu sekarang juga fulus yang saya sampaikan kemarin. Indonesia itu keuangan yang maha kuasa. Bukan ketuhanan yang maha esa, keuangan yang maha kuasa. Nah, menitahkan lek ana pemilihan bupati, wali kota, gubernur, ana serangan pajak, ana amplop bergentayangan. Nah, lek ana ngono telan, gak penting amplop karena yang penting isinya. Ngono. Insyaallah semuanya ini. Makanya bab pemilihan pemimpin itu digelorakan, kita harus siap berjuang. Artinya dapat beras, baju, dan uang. Kadang ya oleh sembako, ya ditraktir bakso, ya oleh kaos. Nah, akhir-akhir uang. Malah sekarang apa? Sering-sering ada koordinasi. Apa itu?
kopi, nasi, insyaallah. Dengan apa? Waya busu lan gelar sokoman arrijala ing pira-pira toko arrijala ing pira-pira wong lanang litar gibi terapun dan menangke litar gibi nasi terapun dan menangke menungso firi asatihi ing dalam kepemimpinan iman wal iltifati lan ngerubung haulal alami ing dalem kiwa tengene haulal alami za'amatihi ing dalem kiwa tengene genderoe pimpinan iman. Pimpinan itu bukan orang yang ambisi yang bisa membeli kepemimpinan dengan cara menyerahkan uang atau menggerakkan toko-toko supaya mengkampanyekan dirinya layak menjadi seorang pemimpin. Bukan itu. Nah, wa inna marroisu angin pastine utawi pimpinan iku man wong kanat kang ana sapa man faile dari guring bali iku man wong kanat kang ana sapa arria satu dadi pimpinan iku kulukon dadi pakerti min akhlakihi saking pira-pira akhlake man. Pemimpin itu bukan orang yang punya uang lalu bisa membeli suara. Pemimpin itu bukan karena bisa mendaki toko-toko sehingga bisa mengkampanyekan dirinya layak jadi pimpinan. Tapi pemimpin yang sesungguhnya adalah seseorang yang memang punya kualitas memimpin, menjadi karakter dan akhlaknya sesuai dengan sosok pimpinan. Wadali kalan utawi mengkono kabeh iku layakunu ora ana apa dali iku illa fi rajulin kejaba ing dalem wong lanang suwiji ma'rufil fadilati kang kinaweruhan utamane abil rodilati tur ora ngelakoni perkara kang ala. Pemimpin adalah sesuatu keahlian yang sudah menjadi karakter melekat akhlak baiknya. Seorang lelaki-laki yang sudah terkenal fadilahnya, keutamaannya. Orang-orang yang derajatnya bukan derajat yang asor, tetapi punya jiwa yang tinggi, akhlak yang luhur. Maneng zakiyil wujdani kang bersih nuranine. Pemimpin itu orang yang jiwanya bersih, nuraninya bersih. Sebab orang yang bersih hatinya, nuraninya cemerlang cara berpikirnya. Sabitil janani kang tetep atine, orang yang punya pendirian kuat. Alil himami kang luhur cita-citane. Nakir dimmati kang bersih tanggungannya. Dia tidak pernah berjanji janji, bagus sesuai dengan apa ucapannya. Dakiyil fuadi kang cerdas akale. Pemimpin kudu cerdas, pemimpin lolo. Rafi'il imadi kang luhur cagake. Artinya luhur pakertine, luhur akhlake. Turabi nafsi kang lemah lembut atine, terdidik jiwane. Isomiha kang rinekso atine. Wadihil akhlaki kang pertelo akhlake. Sudah jelas akhlaknya bagus, itu baru pantas dipilih pemimpin. Tohiril a'roki kang suci biro-biro asale. Tahu lingkungan keluarganya, tahu asal usulnya, rekam jejaknya dari mana ia kok pantas jadi pemimpin. Alimin tur ngerti bima kelawan barang yahtaju kang butuh
yahtaju kang butuh ilaihi maring ma sapa al ummatu umat. Sosok pemimpin yang peduli atas kebutuhan umat-umatnya, kebutuhan rakyatnya, kebutuhan bawahannya. Sain kang lumaku nahwama ono arai barang, nahwama ono arai barang yufi dua kang awe faedah apa ma ha ing umat. Tahu mana yang lebih bermanfaat untuk umat, mana yang madorot, yang berbahaya untuk umat. Ngerti pemimpin itu, harus ngerti. Wa yu'li lan lurake apa ma saknaha ing derajate umat. Waman lan utawi sapene wong iku kana ana sapa man iku kadali kaya mengkono rajul seorang laki-laki yang punya ini tadi zakiyun wujdan sabitil jinan alil himmah ya, bersih nuranine tetep atine luhur cita-citae ya. Kalau sudah seorang laki-laki itu punya jiwa seperti itu, sosok kualitas pemimpin yang berkualitas itu, sadar mongko ngepalani mongko mimpin sokoman anasa ing menungso waja amalan mimpin sokoman alaihi ing atasin nas wakanat lan ono iku lahu keduwe man al kalimatu opo al kalimatu dawu annafidatu kang berpengaruh fihim ing dalem nas. Jika sudah punya kualifikasi pemimpin yang disebut mau, maka layak dia diangkat jadi kepala, ketua, jadi pemimpin yang yakin gaulnya, apa yang diucapkannya punya hikmah, punya pengaruh, punya wibawa yang besar. Jadi wal maqamu dan kedudukan al arfa'u kang luwih luhur bainahum antarane umat, sehingga punya kedudukan yang di bawah, yang luhur di antara umat-umat, di antara bawahannya, di antara umat-umatnya. Pun ajitu wallahi wa alam bisawab. Nggih, muga-muga ngajine istiqomah, tambah kata sing ngaji ilmune manfaat dadi wong sukses kabeh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala Muhammad ya Rabbi shalli 'alaihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala Muhammad ya Rabbi shalli 'alaihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala Muhammad ya Rabbi shalli 'alaihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.